Wing wing. Kagak mau mampus tuh orang. Awas aja lo ketahuan. Gue sunatin sampai akar-akar. Lah, lu ngapa sih? Dumel aja. Udah kayak rakyat dia mau kagak diladenin sama pemerintah lu. Kesel buat gue, Wer. Sendal gue hilang tadi sholat Jumat. Malah sendal kesayangan gue itu. Tahu banget dah. Sendal yang cakep itu orang. Lah, emang lu punya sendal, Ing? Buset dah, lu jangan remen gue, Wer. Baru sendal, babanya sendal gue beli. Ah, waing. Drama mulu lu kayak YouTuber zaman sekarang. Lu nggak tahu sih, Wer. Perjuangan gue dapetin itu sendal. Coba dah lu bayangin nih, gerah bercucuran di badan gua, tulang-tulang serasa mau remuk, panas, hujan, badai, gue lewatin buat dapetin itu sendal. Itu hasil jeripaya gue sendiri, Wer. Kebayangan lu. Lah, Wer, itu kayak sendal gua yang hilang. Lah, iya lah kebayang. Lah itu mereka karbit. Wah, jangan-jangan lu yang ngambil nih. Parah banget dah lu, Wer. Lah, ini mah sendal gua, Ing, yang udah hilang sebulan di masjid. Tadi baru ketemu pas gua lagi sholat Jumat. Waduh, berarti sendal lu, Wer, yang gua. Kalau lu ngakuin sendal lu, berarti sendal gua lu yang ngambil ya, Ing. Jadi lu selama ini balik sendal di masjid. Jangan salah sangka dulu, Wer. Itu sendal pas gua keluar masjid di pojokan aja berduaan. Udah kayak orang mesum, daripada dikeroyok sama warga, mendingan gua amanin. Ya ilah, alasan mulu lu, udah kayak DPR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustad. Kaulah muda, ada apa ini ribut-ribut? Ini Tad, Toing kan sendalnya hilang di masjid. Nah, sendal saya juga hilang di masjid. Nah, Toing nuduh saya ngambil sendal dia. Padahal dia yang ngambil sendal saya, Tad. Masya Allah, rumit sekali permasalahan ini. Dah, intinya gini, Tad. Saya dituduh ngambil sendal Toing. Padahal Toing yang ngambil sendal saya. Alhamdulillah, makin rumit masalah ini. Sudah, begini saja. Coba mana sendalnya saya lihat. Tuh, Tad. Masya Allah, ini kan sendal saya yang hilang di masjid. Siapa yang berani-beraninya ngambil sendal Ustadz pembawa berkah? Roer, Tad. Lah, Toing, Tad. Sudah, jangan berteman. Maksud saya jangan bertengkar. Saya sudah memaafkannya. Ya udah, sini sendalnya. Lain kali jangan diulangi lagi. Ya sudah, saya pulang dulu. Dasar kaulah muda, gampang sekali kau tertipu. Lumayan buat kondangan.